Yang yang nathong tongkha. बहुत अच्छा है। मौसम में मजा आए। ये रहा भूत। मस्त पूरा गुड होगा। हेलो गाइस, आज मैं हाचुक पे जा रही हूँ, मतलब पहाड़ पे। मेरे भाभी और दीदी सब लोग जाएंगे वहाँ पे। सो जाते जाते देखेंगे, ठीक है? Eko masa partner malaikha. E bachai hai hinla. Ang bini bua mar khna thungjago de. Rujudi, rujudi, rujudi. Hi ho, to tema. Hachuk मतलब पहाड़ पे। समझो, समझो, जो भी है, समझ जाओ। कितनी ऊंचाई है? कितनी ऊंचाई है? बहुत ऊंचाई है। बहुत ऊंचाई है। ये रहा हाचुक। Tha, ये उसका bahamjwk है। Omo gairing da? To tongsa bo borok oro. Tongo nai gana. Yang kaisa huk nok tongo. मतलब यहाँ पे एक घर है। Zoom करते हैं सब लोग। Borok tongbai. Tangsimani o gan kaisa. Kwmwi yo yo, kwmwi mai chana phaidi. Uhuhu. Stop. Omo tabuk ya do laste. ये हम तिपरासा का ट्रेडिशनल घर है, मतलब यहाँ पे हम सब लोग huk करते हैं ना, उस समय ऐसा घर बनाना पड़ता है। घर से बहुत दूर है ना, इसलिए यहाँ पे आके घर बनाना पड़ता है। ये हम लोग का एक घर है, मतलब ये अभी तक पूरा नहीं हुआ है और भी बनाना बाकी है। हम लोग huk करते हैं यहाँ पे। Oro hwnkhe kamla baksa nahakana ya khe ba yakung suna bai nahakana. Kamla ma, I mean, काम करने के लिए लिया होगा। Gari iko. Boma? Gari borok sri iko, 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 u saka se thani kumu. Oi, iko ta kaisa. इधर से जाएंगे अभी हम लोग, जिस जगह पे आए हैं, उस जगह पे। O bachoi, o huk de ekbar kham kamo a? O huk de ekbar kham kamo a? Ya? Bongni no na, aphuru ba. ये रहा धान, मतलब mai है, ये mai है, mai, mai. Phaidi na, bachoi. ये रहा, hachuk का पानी है, कितना सुंदर सुंदर है। आगे के दिन पे ना, यहाँ से ही पानी खाना पड़ता है। यहाँ पे काकामुख है, इसको हम लोग काकामुख कहते हैं, सॉरी, सिकामुख कहते हैं और बड़ा बड़ा को काकामुख कहते हैं। ये पानी इधर से आता है, इधर पे आता है, यहाँ पे आके यहाँ नीचे गिर जाता है झरना की तरह। चलो ऊपर। और ये रहा पानी। ओ भाई, इतना ऊंचा, बहुत ही ज्यादा ऊंचा है। यहाँ पे देंता है, मतलब दुगी, दुगी है, क्या हुआ? ये रहा भूत। कैसा है? इधर से देखो कितना ऊंचा है। अबे दिखा रहा था। हाँ? Omo twi da? ये रहा yakhirik। Traditional yakhirik है। Ang bo thangnai gairing saka kawai nai. स्वागतम घर पे। Yakung bai wngkha de. ये है gairing nok ka tailam. और यहाँ पे मम्मी सोंगता है, मतलब खाना पकाता है यहाँ। Ganti nok ka pichwara है। ये रहा Tiprasa का nokhai है, ये nokhai langa है। ये maituk muituk कर रहे हैं। यहाँ पे खाना भी है। वो रहा mai। Sikok की तरह हम लोग यहाँ पे देखेंगे। खुलो, खुलो। ये रहा खाना। बारे आया मेरे बैग का काम। क्या क्या है यहाँ पे? दा है, लेकिन फेंका नहीं है मैं। ये खाना है, मतलब माई है, माई। भात है यहाँ पे। ये लेबू एक है, नींबू। ये पानी है। ये मेरा टी शर्ट है, जंगल पे जाके, मतलब मुया लाने के लिए। Wrong number, wrong number. वो है। नारियल तेल। देखा नहीं है कभी तक? कभी नहीं देखा। कभी भी नहीं देखा। इतना छोटा है ना, कितना सुंदर लगता है। Ai, nwng hachuk kamani bahai wngkha saka de. Hachuk kamang kok sai tong, leng suka, leng suka. Pa, u bong ni amo oro tong di, ai lija khai wngkha kho, o soi ni suni wngkha. Mai ni hanai li, kono nung kono da. Bong mai, dubi dubi suka. He, jabra koro. Ha thalai ndo thampro. Ke jaga daya. Nwng koi bai phaika jaga? Ang da, ang waini phaika ble. Tini bai da? Tini bai. Agi bo huk tang phuru phaika. 2 hours later. Oi, mai mui bo ting ke sale. Ha? Mai mui ro. Hamka, belai khe thok suka. Ha, muya gudok thoka, mikhung gudok thoka. Tamo dorkar oi holongo achukna nangkha. Twi khora bihiri gubo. O dodo, bano mairung no khub thok thok. Boro, eng sayo ma, hadlui tongo na tom tom. Hugo mai chalai, bapre. Khubui kogana, khubui kogana. Tam tam mui tong bai. Tam tam mui tong. Khubui kogana. Sikambuk muya, khantile khayo hwnkhe. Tei mikhon muya, thepung busuri khe gudok khai ta. Thok suka. Ope, wngko bo tongo, khangrai bo tongo. Tei wngko athuk sindrai tongo. Gudok ni ki jaga thok liya pa pa pa, je khe thok suka. Mai bo mailang thaisa sai khibika. Bapre. Nini khai? Tam tam mui tong sa? Mui tongo oro. Sikambuk muya ni. Mikhumu bai, thepung busuri muya. Iko chini muya bag rok. Muya. Chanai. Bwtwi khainai na? Khantile khainai. Khangrai tongo, muya tongo, mikhon tongo, te muya bo mikhon khai thepung busri tongo. Nwng kara kaijak kha? Belai khe hamjak suka. Kara kaijak kha nono? Bai nwng kara kaijak kha? Ang kaijak kho. Ang tao kaijak na bo logi nai tongo. Ha? Chini muya mui. Bwtwi, amo hwnkha khe. Tosi mane, chakma bo sok bwtwi khainai chwng. Mane, imono, aro rwkhwlai ta tei kisa pore hwnkha khe. Eko chini mui. Berma, som, moso, chicken. Chakma bo sok muya khlai bwtwi. Eko chini mui ready wngbaikha. Aro hwnkha khe gudok mui. Tom tom tong amo saimanya o jaga. Phiyaba khangrai rok, arok tei mikhon tongna belai no jaga. Mikhon tongo, hwnkhe tei banta to tongo belai siya. Thaipung bwswrwi tongo. Tei siya. Amo khe chini mui, chwng tak songmani thaipung bwswrwi tongo. Tei wngkha tam hin. Muya bai chakma bosok. Hwnkhe amo khe chini mosdeng, chini sa borok bwla wngkha banta mosdeng. He Ayush pate, bu asi kere, ha, ha, ha. Chini mui. Tini no ati khai hugo phai. Maisa ota aswk bochor ni pore. Kutung da nangla kha. Nwng tei ulo nima khanai lo nima. Nwng khe to keram ti, nwng tei keram khanai. Habe nwng tini khe phungnai. Tamni? Ang khai to. Kuphung si kuphung. Kuri kha. Khali. Thik kok chini mui. Ang khe chini mosdeng. Ang khe to chini mai. Chanai. Taswi khe suri tongkho. Chwng ba taswi mai chanai ta. Hai, tamo khaino. Mosdeng pura gudoko. Mosdeng yo. Khari go. Yang, yang nathong tongkha di. Mo khai chal kisa hamkha. Yang si nathong hai tongso. Ang khai ang no puila swkang nai khe. Mo thami mo jai. Oma, ni khong. Mai kha pa chani ala. Chimi pura man. Mui na yago yago borok yago kosang to. Song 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 sa ko chekla na. Ani khe khorang khorang phai tono hiyong mani bukhuk kuphung thang ani khe. Ang tei bo khorang khunju sina thong khan. Ani yak nahadi piyaj chugoi. Khuli tongkha. Ani khe kuphung tongkhai na ang. Kita naithok ta. Bahan tongkha ba hakhe phungkha mung ta. Nahadi khuli tongkha. Yang khe soman. Iko chini muya swk kwbangma. Logo ka muya itna kwbang kwbang he. Ani buphuru sabari muya na. Ko. Chini muya bwswk bangna hari, chwng tini phai khe laimani. Sudu muya bukur bukur khe chwng oro khwi twi bai khe tak thangwi sudu helma simi baki hai se. Nokha kwkhwrang chwmwi kobonjak, amole nini goron hai, amole nini goron hai. Nokha kwkhwrang. Kwmwi yo yo yo, kwmwi mai chana phaidi. Bai ringo mai chana phaidi kwmwi. Mai chana phaidi. Lengkhwna.